Bueno, hermano, aquí están las capturas. Salieron unas grandecitas ahí para freír, para guisar en la casa. Hasta la próxima. Que Dios me lo bendiga a todos. Gracias por mirar mis videos. Hoy me tocó venir solo. Acá de este lado hay una sola posita para abajo. Para abajo simplemente está tapado. Todo eso está tapado. Aquí está la captura. Bueno, gracias y hasta la próxima. Primeramente Dios. Bueno, me retiro.